Mandi fruts. Ce cuete che o soi. Vuê o ai fat tantis robis. Ce ridistu, Vigji? Tu varessis dome di provâ ce che al ûl dî vê une mê zornade. Vuê a matine e je sunade la svearine aes 5. Mi soi preparade di gulizion. Po dopo mi soi fate la doce, lavade i dincj, vistude, sistemade ben e partide a scuele. 6 oris a scuele e po a cjase. E a 1 e mieze mi soi preparade une buine pastessute cul tocj. Dopo di misdì o soi lade a fâ la spese e po di corse a cjase a fâ un tic di gjinastiche. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, lami adun parincj e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi Daria, o ai non Sara e mi plasin tant i quiz par television. Ma no sai tantis robis. Podaressistu fâ tu un quiz? Cussì o zuìn ducj nô fruts di cjase? Graciis, Sara. Mandi Sara! E mandi a ducj vualtris fruts che o sês a cjase. Ce idee speciâl che tu âs vude! Mandi fruts! Benvignûts a cheste gnove pontade di Maman Show. Fruts e gjenitôrs, sêso pronts par spiçâ ben lis orelis e zuiâ cun nô? Benon, alore cjolêt un sfuei di cjarte e une pene par segnâ i nons dai partecipants a chest zûc e i ponts. Visaitsi che ogni domande induvinade e ûl doi ponts. Ocjo che o vês dome 10 seconts par rispuindi. Sêso pronts? Alore, tachìn cu la prime domande. Di tropis oris ise fate une zornade? A, 12. B, 24. C, 48. D, 19. Vie cul timp. La rispueste juste e jere la letare B. La zornade e je fate di 24 oris. Segnaitsi i ponts suntun sfuei e passìn a la seconde domande. Cumò provait a fâ un calcul. Trops dîs sono 48 oris? A, une zornade. B, trê dîs. C, doi dîs. D, cuatri dîs. intune zornade a son 24 oris, 48 oris a son doi dîs. Segnaitsi i ponts e passait a la prossime domande. Cognossêso une altre peraule par dî dopomisdì? A. Pomeriç. B. Pomeriggio. C. Daspò misdì. Vie cul timp. Dopomisdì, fruts, par furlan si pues ancje clamâ, scoltaitmi ben, daspò misdì. Sì, sigûr, daspò misdì. Segnaitsi i ponts e passìn a la prossime domande. O savês, fruts, che la zornade e je formade di dôs parts di lûs e dôs parts di scûr. Duncje, lis 24 oris a puedin jessi dividudis in cuatri parts. Ma la gnot vadie A. Des 22 aes 5, B. Des 23 aes 3, C. Di miezegnot fin 6, D. Di miezegnot fin 4. Vie cul timp. Duncje, fruts, lu saveviso? La gnot e va di miezegnot fin 6 di matine. Des 6 di matine fin aes 12 o vin la matine. Il daspò misdì al va des 12 fin aes 18 e des 18 fin lis 24 o vin la sere. Passìn duncje a la prossime domande. Di ce bande nassial il soreli, o ben al jeve il dì? A. A est. B. A nord. C. A sud. O D. A ovest. Vie cul timp. La rispueste juste e jere la letare A. Il soreli al nas a est, che par furlan si pues ancje dî a soreli jevât, e al tramonte a ovest, che par furlan si pues ancje dî a soreli a mont. Fruts, vêso segnât i ponts? Cui isal che al à totalizât plui ponts di ducj in famee? Vualtris o i vuestris gjenitôrs? Maman, fruts, a la prossime pontade di Maman Show! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Cjalait cheste imagjin. Cuant si mangjino chestis golosetâts? A matine? A misdì? O di sere? Par solit si lis mangji a matine. Savêso a dîmi ce che si fâs cuant che si mangje a matine? A. Si guste. B. Si cene. C. si fâs di gulizion. La rispueste juste e je: si fâs di gulizion. Brâfs! Fasìn un altri zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuant che si fasin chestis azions intune zornade. A matine, tal dopomisdì, di sere, di gnot. Lavâsi i dincj, cuant lu fasìno? Di matine dopo de gulizion, di sere prime di lâ a durmî e dopo ogni volte che o vin mangjât. E cuant si vadie a durmî? Di gnot, bravonons! Ma ancje tal dopomisdì par cui che al fâs il pisul. Un, doi, trê. La fortune e je cun me. Cuatri, cinc, sîs. A rivaran i miei amîs. Siet, vot, nûf. S'al è biel o se al plûf. Din, don, dan. Us al dîs fruts par furlan. O zuarìn in chest mês cu lis lenghis e cul inglês. Mandi fruts! O soi chi cui miei amîs Max e Leo par fevelâ un tic di inglês. Mandi Max e mandi Leo! Mandi Daria! Ma ce fasistu cul pigjame, Leo? O soi pront par lâ tal jet. A Leo i plâs jessi simpri pront. Ma o ai apene gustât e subit al è dopomisdì, al mancje cetant timp prime di lâ tal jet. Po ben, amîs, voaltris doi, disêtmi cuâi che a son i cuatri moments de zornade par inglês. Beh, la buinore. Morning. E il dopomisdì. Afternoon. E la sere. Evening. La gnot. Night. Savêso ce che us dîs, fruts? O fasarès un zûc cui nestris amîs che a son a cjase. Cuant sintîso chest sun? Morning. Just. E cuant si cenial? Evening. Good job. Cuant tornaiso di scuele? Afternoon. Perfect. In cuâl moment dal dì si sveaiso e fasêso di gulizion? Morning. Brâf. E par esempli, cuant gustaiso? Afternoon. You got it. E par finî, cuâl isal il moment de zornade che o lais tal jet? Evening. Brâf. Daria, cuâl isal il to moment preferît de zornade? Il gno moment preferît de zornade e je la gnot, cuant che o voi a durmî. Me too, I prefer the night. Ah, a man, fruts. Bye bye. Fruts, cumò al tache Ghiti. Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.rai.it. www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Camamile. Oh, o soi ancjemò che o fâs fature a durmî. Ce sucedial? Di gnûf Ors che al roncee? Piês, al à voie di diventâ un cjantant liric. Âstu provât cu la camamile? No, no rivi a cjapâ sium. No par te, par lui. Mangjâ polvar. Ce stomi. Ors, ma ce stâstu cumbinant? O mangji il polvar. Ma parcè? Mal à dit Bolp dopo de gare di corse, però nol sa di bon. Il solit ors. Vie, alore, vuê, dilunc di cheste pontade, o vin capît che ogni azion e à une sô posizion dilunc de zornade. Eh sì, par esempli, la gulizion si le fâs a matine, lâ a scuele a matine o cualchidun ancje dopo misdì, gustâ tra misdì e la une, zuiâ cui amîs tal dopomisdì, la cene di sere e e je une robe che o ai di sclarîti, che forsit no tu âs ben capît. Il durmî. Il durmî al va fat di gnot, no dut il dì, come che tu fasis tu. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi